Data mu izina rya Yesu, Father, in the name of Jesus, turagushimiye kuri Imana. we thank you. You are God. Uri Imana ikomeye, You are a great God. uri Imana yo kwizerwa. You are a faithful God. Uno munsi Today, uko wari the way you were, ni kuri it is the way you are kandi ni kuzahora. and the way you will be forever. Turagushimiye ko uri kumwe natwe. Thank you because you are with us. Icyo uri hejuru y'ubuzima bwacu The way you are above our life, kirakomeye ubu nonaha. it is great right now. Turagushimiye Mwami Yesu Kristo We thank you, Lord Jesus Christ, hamwe n'umuvandimwe arimwe adukurikirana muri kano gatondo. together with those who are following us in this morning. Reka umuganirize, Talk to them. reka wishure abafite imitwaro, Pay to those with burdens, abagwayi bakire, those with sickness be healed, abiteze kumva ijwi ryawe bongere kandi baryumve. those who are ready to listen your voice, listen it. Turagushimiye kuri Imana We thank you because you are God muri byose. in all. Ni mu izina rya Yesu In the name of Jesus, Kristo w'i Nazareti. Christ of Nazareth, Amen. amen. Turabasuhuje mu izina rya Yesu. We greet you in the name of Jesus. Umwami wacu Yesu Kristo yongere kandi aduhane umugisha. May our Lord Jesus Christ bless us. Amazina yanjye nitwa Richard NGENDAKURIYO. My names are Richard NGENDAKURIYO. Teranira mu itorero rya Church of God World Mission. I'm a member of Church of God World Missions. Nongeye kandi gushimira umushumba And again, I appreciate for the pastor, Bosco Dukubosco Bosco Dukubosco, yaduteye iteka duha amahirwe who gave us the opportunity yo kuza gusangira ijambo ry'Imana nawe kuri uno muyoboro. to come to share the word of God to this channel. Imana ihabwe icyubahiro. May all the praises be given to God. Nawe turagushimiye. And you, we thank you. Imana yongere kandi gukomeze iguhe umugisha. May God strengthen you and bless you. Tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana. Without delaying, let's read the word of God. Turasoma ijambo riri mu gitabo cy'Itangiriro. Shall I read the word of God from the book of Genesis, Igice cya 17 umurongo wa mbere. chapter 17, verse 1. Nyuma dusome na Zaburi. And again you shall read the Psalms, Igice cya 95 umurongo wa 6. 95, verse 6. Mu Itangiriro haravuga ngo Aburamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, ni njye Mana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utunganye rwose. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I'm God Almighty. Walk before me and be blameless. Amen. Zaburi nayo iratubwira 95 umurongo wa 6. And the Psalm 95, verse 6. Aravuga ngo nimuze turamye twunamye, dupfukamire Uwiteka umuremyi wacu, kuko ari we Mana, karindi, kuko ari we Mana yacu, natwe turi abantu b'icyanya cye, turi intama zo mu bwoko bwe. Come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. Verse 7. For he is our God, and we are the people of his posture, the flock under his care. Today, if you hear this voice, do not harden your heart. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Praise be to God. Muri uyu mwanya ukomeye, To this precious moment, nifuza gusangira nawe ijambo, I wish to share with you the word. twongera kandi twibukanya. And again, we remind, Ndaje kukubwira ngo I come here to tell you, muri ibi bihe urimo, in this season you are, ibihe byiza, good seasons, ibihe bitameze neza, or bad seasons, Imana uyita nde? how do you call God? Imana uyita nde? How do you name God? Imana imeze ite ejuru ubuzima bwawe?
What is the praise God have over your life? Imana ishimwe cyane. Praise be to God. Ijambo dusoje gusoma, The word we read, Imana yabwiye Abraham, God told Abraham, iramubwira ngo ndi Imana ishoboye, he said, I'm God Almighty. ndi Imana ikomeye. I'm God Almighty. Iramubwira ngo genda ubuzima bwawe bugende butunganye. He said, live a blameless life. Ubwo Bibiliya itubwira aya magambo, As the Bible tells us these words, ni amagambo yanditswe kugira ngo twebwe atubere impamba. these words were written so that we can take as our portion. Mu bihe bikomeye In great seasons, uno munsi, today, Imana irifuza yuko wowe wagira uko uyita. God wish how you can call his name. Mu bihe byiza canke bibi, In good season or in bad seasons, twebwe abantu hari igihe tujya mu ntege nke tukita ku bitubabaje, ariko Imana tukayibagirwa ko ari Imana ishoboye hejuru y'ibitubabaje. sometimes as people we take care of our burdens and sorrows, but we ignore God. Mu bihe byiza, In good hari seasons, igihe twita mu munezero w'ibihe byiza, sometimes we take care of our joy of good seasons, kibagirwa ko Imana nayo ikeneye guhabwa icubahiro mu bihe byiza turimo. and we forget that God must be glorified in these good seasons we are. Ariko nyemerera nkubwire muvande, But allow me to tell you, brother, tugeze mu gihe we are in a season aho Imana ifite ugutwi yifuza kumva uko uyita. where God is listening how you will call him. Imana irifuza ko umutima wawe God wishes that your heart ugira uko uyigenza. must have the way you take him. Ugutwi kw'Imana The ear of God, kurahari hejuru y'ibibazo byawe. it is there above your problems. Imana irifuza kumva uko uyiramya. God wanted to hear the way you worship him. Imana uyibona ite? How do you see God? Imana uyibona ite? How do you see God? Ariko reka ngufitiye amakuru meza. But I have a good news for you. Uko ibihe byaba bimeze kose, The way the seasons are, Imana ni nini cyane. God is so wide. Niko yiyita. That is how he calls himself. Imana iriyita yuko ari Imana ikomeye. God calls himself a great God. Dawidi arabivuga neza. David says, Aravuga ngo nimuze tumuramye, he said, come and worship him tumuhe icyubahiro, and glorify him. tumuramye twunamye, Worship him as we bow down. tumupfukamire, Kneel down to him. kuko ari Imana umuremyi wacu. Because he is God the creator. Ikintu gituma Imana yishima What makes God to be praised nuko imitima yacu yohaguruka kuyiramya is our heart to rise up to worship him no kwishima. and to thank him. Imana irifuza kumva ikiva ku mutima wawe. God wish to listen what comes from your heart. Imana irifuza kumva uko uyita. God wish to hear how you call him. Mu bihe bikomeye turimo, In tough seasons we are, reka uhindure uko ureba Imana. you may change the way you perceive God. Birashoboka ko ubona ko Imana yatinze, Maybe you see God is draying. ariko nagenda kubwira ngo si Imana itinda. But I want to tell you, it's not God who drays. Iyo itinze, When he drays, itegereje kumva uko uyita. always waits you to hear how Ni you call Imana him. itandukanye n'umwana w'umuntu. Is God who is differ from a son of man. Umwana w'umuntu ashobora kudashima, A human being may not thank, ariko ni Imana igushimisha mu gihe utayibwiye iciri. but is God who praise you while you did not call him. Kuyibwira iciri To tell God who he is. biri mu munyungu no mu musaruro hejuru y'ubuzima bwawe. It is in harvest above your life. Muri Luka igice cya 11 umurongo wa 2, Luke 11 verse 2, Bibiliya tubwira neza, the Bible says, ni Imana ifite izina ryubashwe, is a God who have a honorable name. ni Imana ifite izina riri hejuru. It is God who have a name above all. Muri Timoteyo wa mbere igice cya 6 umurongo wa 15, 1 Timothy 6 verse Bibiliya 15, tubwira ngo ni Imana ifite ubutwari, the Bible says God with authority. ni Imana ifite ubutwari. It is a God with authority. Imana uyita nde mu bihe How bikomeye? do you name God in a great season? Imana uyibona ite
ute? How do you see God? Hari uko Imana yiyita, There is the way God calls hari uko himself. Imana yireba There is the way God sees himself. hejuru y'ibibazo urimo. Above the problems you Ni brought. Imana ifite ubutware, It is God with authority. izina ryayo riri hejuru. His name is above all. Uri mu bihe byiza, In good seasons, izina ryayo ntabwo his rihinduka. name could not change. Uri mu bihe bikomeye, In the tough seasons, ibihe by'ibibazo, the seasons of ntabwo problems, izina ryayo his rihinduka. name can never change. Izina ryayo ntibirashoboka. His name, it is possible. Izina ryayo birashoboka. His name is possible. Izina ryayo ni ubushobozi. His name is authority. Ita ubushobozi, He have authority. ubuhamagare, When you call him, bwite izina, name it, nabwo bukwegere, and he come draw near to you bubane nawe. and be with you. Ni Imana ibana It n'abakomeye, is God who is ni in Imana great ibana people, n'aboroheje, who live with those who ni are Imana humble, ibana n'abababaye. who is together with those who are Muri in kano pain. gatondo mwene data ndakubwira neza, This very morning, brother, I Imana tell you, uyita nde? how do you name God? Imana uyibona ute? How do you see God? Imana ihabwe May icyubahiro, God be praised. Imana ihabwe May icyubahiro. God be glorified. Nagira tuvugane amagambo make dusoza. Let's speak to some few words as we conclude. Niki kitwereka Imana? What reveals to us God? Iyo tuvuga ngo Imana irashoboye, When we say God is able, mbega Imana ishoboye ite? how God is able? Imana ushobora kuyitegereza You can wait God ukayiramya, and you worship Him, ariko kuyiramya gusa ntabwo ubona ko bihagije. but only worshiping it is not enough. Ukavuga ngo mbega Imana yikunda yihamagara nyisingiza, ariko yitanyitaba. And then you start wondering, I'm calling God, but He's not responding to me. Ariko rega ndakubwire mwene data, But I want to tell you, brethren, dusomye mu gitabo cya Yesaya as we read in the book of Isaiah, igice cya 40 chapter 40, umurongo wa 28, from verse 28, 28 verse 28, haravuga ngo mbese ntiwari wabimenya, do you not know? ese nturabyumva? Have you not yet heard? Imana ihoraho, God is everlasting God, Uwiteka umuremyi w'impera z'isi, the creator of the ends of the earth. ntirambirwa, He will not grow tired ntiruha, or weary, ubwenge bwayo and his understanding ntiburondoreka. no one can fathom. Niyo iha intege He gives the strength abarambiwe, to the weary, utibashije imwongeramo imbaraga, and increases the power of the weak, utibashije ibongeramo imbaraga. and increases the power of the weak. Imana ishimwe cyane. Praise be to God. Haleluya. Hallelujah. Turasoma Yesaya We read Isaiah igice cya 40 chapter 40 umurongo 28, from verse 28. aravuga ngo The Bible says, haleluya, hallelujah. ngo mbese ntiwari wabimenya, Do you not know? ese nturabyumva? Haven't not you heard? Imana ihoraho, The Lord is the everlasting God, umuremyi w'impera z'isi, the creator of the ends of the earth. umuremyi w'impera z'isi, The creator of the ends of the earth. ntarambirwa, He will not grow tired ntaruha, or weary, ubwenge bwayo and his understanding ntiburondoreka. no one can fathom. 29, Verse 29. ngo niyo iha intege abarambiwe, kandi utibashije umwongeramo imbaraga. He Haleluya. gives the strength to the weary and increase the power of the weak. Imana God, iteye ite? how is his nature? Ni iki nicyo kitwereka uko Imana iteye. This is what reveals to us the nature of God. Imana hejuru y'ubuzima bwacu, God above all our life. bene data, icyo yavuze ntabwo yivuguruza. Brethren, whatever he spoke, he cannot change it. Aya magambo n'amagambo yadusezeranije These are the promises words. ntabwo ari amagambo y'ibintu, It is not the words of something. n'amagambo yawe. It is your words. Iha intege abarambiwe, He gives the strength to those who are weary. ikomeza abashogoye, He strengthens those who are weak. hamwe n'uko wita Imana, Together, how you call reka God. umutima wawe hazamuka indirimbo y'ishimwe, Right from your heart, rise the songs of praise. hamwe n'uko wita Imana, And together, the way you call Imana God. ntiyakira icyubahiro
icyubahiro muri May byose. God receive the glory in all you do. Mu buzima bwawe In your life, Imana iriteguye kukongeramo imbaraga. God is ready to strengthen you again. Imana iriteguye kukongeramo ubushobozi. God is ready to renew your power. Imana iriteguye kugukomeza. God is ready to strengthen you. Ikintu kitwereka Imana, What He reveals to us, God, Imana ni umwuka. God is spirit. Imana ni umwuka. God is spirit. Imana ni umwuka. God is spirit. Dusomye muri Yesaya, As we read in Isaiah, dusomye muri Yohana as we read in John, igice cya 4 chapter 4, umurongo wa 24. verse 24. Yohana John, igice cya 4 chapter 4, umurongo wa 24. verse 24. Hallelujah. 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 24. Verse 24. Bibiliya tubwira neza Yes, the Bible says, ngo Imana ni umwuka. God is spirit, Abayisenga bakwiriye kuyisengera mu mwuka no mu kuri. and his worshippers must worship in spirit and in truth. Ikitwereka Imana, What shows us God, Imana ni umwuka God is spirit, kandi ni ukuri. and is truth. Ikintu gusaba mwene data, What he asks for you, brethren, hamwe n'uko uyita, together the way you call God, irifuza yuko uyisabira muri Kristo Yesu. he wishes you to ask everything in Christ Jesus. Yesu ninde? Who is Jesus? Yesu ni ukuri. Jesus is the truth. Ukuri ni iki? What is the truth? Ni ijambo. It is the word. Ijambo ninde? What is the word? Ni Kristo yahozeho. Is Christ who was there. Uwahozeho The one who was ni there. data muri Kristo Yesu. It is the Father in Christ Jesus. Hamwe n'uko umwita, Together the way you call aravuga him. nk'uko yari niko ari, He said the way he was is the way kandi he is. ntarahinduka. And he is not yet changed. Ni Imana ifite ugutwi kwiza. It is God who have good ear. Ni Imana ifite umutima wagutse. It is God who have a broad heart. Uko yamye igira imbabazi, The way he was having compassion. n'ubu ifite imbabazi. And today is still having compassion. Imana uyita nde? How do you call God? Mwene data ndakubwira ngo hindura uko wita Brethren, Imana. I tell you, change the way you call God. Bimaze igihe kirekire You spend a lot of time. Imana hari ukundi kuntu yita. There is the way you call God. Umaze igihe kirekire You spent a long time Imana utayita izina, not calling God a name. ariko reka uyibwire ko ari Imana ishoboye. But today tell God He's God Almighty. Reka uyibwire ko ari Imana He ikomeye. is a great God. Abayisenga Those who pray Him, bayisenge mu kuri pray in the truth no mu mwuka. and in the spirit. Imana ni umwuka. God is spirit. Imana ni ukuri. God is truth. Imana ni ukuri. God is the truth. Ukuri ni Yesu The Kristo. truth is Jesus Christ. Yesu Kristo niwe mwami, Jesus Christ is the Lord. ntabwo ahinduka. He never changed. Ibyo akora bihoraho. Whatever He do is Nubwo hari everlasting. ibyo utarabona, Though you have not yet received something, wicogora, do not cease. tegereza wihanganye. Wait patiently. Imana iraze guhindura amateka. God is coming to change the Ntabwo history. yasezeranye ko izasobanura impamvu ibikomeye bizakugeraho, He did not promise that the difficulty will come upon you. ariko Yesu yasezeranye ko azabana nawe. Jesus promised that He will be with you. Mwemerera abane nawe, Allow Him to be with you. ariko igikorwa ngutumirira gukora, What I'm calling you to do, reka umwite izina. call Him a name. Ikindi cya nyuma, The last thing, Yesu ni umucyo, Jesus is right. data ni umucyo. Our Father is right. Yohana wa mbere 1 John igice cya mbere chapter 1, umurongo wa 5 verse 5. aravuga ngo The Bible says, ubu nibwo butumwa twumvise buvuye kuri we, tukabubabwira yuko Imana ari umucyo, kandi ko muri yo hatari umwijima na muke. Haleluya. hallelujah. Aya magambo These words yerekana yuko Imana ari umucyo. reveals that God is right. Nicyo kitwereka Imana. That is what shows us God. Ibyo bitwereka Imana, What shows us God? icya mbere Imana ifite ubutwari. Number one, God have authority. Reka Imana ikomeze iganza hejuru y'ibyawe no mu bawe. Let God overcome in your things and in your people. Icya kabiri, The second, data ni umwuka. our Father is a spirit. Reka ukomeze usengera mu mwuka no mu kuri. Keep on praying in the truth and the spirit. Icya gatatu, The third, data ni umucyo. our Father is right. Reka umucyo ongere kandi ukumurikire.
Let again the light shine upon you. Imana uyita nde? How do you call God? Imana uyita nde? How do you call God? Hamwe no kwita Imana ijambo. Together the way you call God, Muri kano kanya uri kurankurikira mwene data, in this moment as you follow me, brethren, tugeze igihe cyo kwita izina Imana. we are in a time of naming a name God. Hari uko Imana yiyita, There is the way God calls himself. ariko Imana irifuza yuko uyita izina bitewe n'uko uyireba. And God wishes you to call him a name the way, according the way you see God. Birashoboka yuko wacogoye hageze n'igihe wabuze ijambo uvuga, Maybe you may be discouraged and you have no saying. bitewe n'ububabare ufite. Maybe because of the pain you have. Ariko ndakubwira ngo si ibyo Imana ishaka. But I'm telling you, it is not what God wishes from you. Imana irifuza kuhindura isengesho. God wishes you to change your prayer. Ita Imana yuko ishoboye. Call God, Almighty God. Ita Imana yuko ari umwuka. Call God the Spirit. Imana yite ko ari umuco. Call God the light. Imana ibaho umugisha May God bless you kandi Imana ibagirire neza. and do good to you. Imana uyita nde? How do you call God? Uko uyireba kose, The way you see God, reka ugire ijambo riturutse ku mutima. have a word from depth of your heart. Wakwita Imana. You may call God. Imana ibaho umugisha. May God bless you. Imana ibagirire May neza God do good to you. kandi Imana ibane nawe. And may God be with you. Imana ibagirire neza. May God do good to you. Reka dusenge Imana. Let's pray. Data mu izina ryawe ryera, Father, in your holy name, turagushimiye kwiga rino jambo. we thank you to run for this word. Turagushimiye ko utwibukije We thank you because you remind us yuko uri Imana ishobora byose. that you are God Almighty. Uri Imana ikwiye kuramywa. You are God who is worthy to be praised. Uri Imana ifite izina rirenga ayandi mazina You yose. are God who have the name above all names. Turagushimiye ko utwibukije icure. We thank you because you remind us who you are. Utwibukije yuko uri Imana ifite ubutware. You remind us that you are God with authority. Mu bibazo byacu ufite ubutware. In our problems, you have authority. Mu minezero yacu Mwami ufite ubutware. In our joy, Lord, you have authority. Turagushimiye ko utwibukije yuko uri Imana ifite umwuka. We thank you because you remind us that you are God, have a spirit. Kandi umwuka ari wowe. And the spirit is you. Utwibukije yuko dukwiye kukuramya mu mwuka no mu kuri. And you remind us that we must worship you in truth and spirit. Turakiriye imbaraga zituruka ku mwuka w'ukuri. We receive the power from the spirit of truth. Turakiriye imbaraga zituruka mu mwuka w'umuco. We receive the power from the the spirit of right. Uno munsi Today, uri Imana ikomeye. you are a Almighty God. Uri Imana nini cyane. You are a wide God. Ibibazo byacu ntabwo bifite ubunini kuruta ubunini bwawe. Our problems are not bigger than your biggest. Mu bihe bikomeye abavandimwe barimo, In the tough seasons our brothers are, mu bihe byiza abavandimwe barimo, in good seasons of our brothers, reka ukomeze uhabwe icyubahiro. keep being glorified. Uko wari ni kuri kandi nukuzahora. The way you was, is the way you are, and is the way you remain forever. Turagushimiye yuko uri Kristo muri twebwe ibyiringiro by'ubwiza. We thank you that you are Christ in us, the hope of glory, Muri byose in all na hose and everywhere. reka uhabwe icyubahiro. Be glorified. Mu izina rya Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Bene data, Brethren, aho uri wherever you are, ntiwibagirwe gukanda subscribe do not forget to subscribe kuri uyu muyoboro, to this channel, kuri iyi channel to this channel, ya TV, Dukubosco TV, Dukubosco TV. to this Dukubosco TV. Ntiwibagirwe, Do not forget. kora uko ushoboye Do as possible, kugira ngo iri jambo wumvise so that this word n'abandi will ribagereho, be reached to others. bumve ubutumwa bwiza. Listen the good news. Imana ibaho umugisha May God bless you. mu izina rya Yesu. In the name of Jesus. Amen. Amen.